esimese ööveebimises odavas hostelis, maksis 18 eurot see hostel. Selles rõhendame pole väga erilised tingimused, mugavused, aga mis on positiivne on just see, et hinna sees on ka hommikusöök, mingi krõbuskit piimaga ja paar võileiba. Ja uus päev. Võtaks, et ilm on selline väga Tallinna moodi võrreldes eilsedega. Eile oli väga malbe ja mõnus ilm. Täna on 9 kraadi ja väga huvitav metsikult kõrge tornu, ei tea, mida see endast kujutab. See tundub nagu läheks sinna päris taevasse välja. Väga kõrge. Olen siin Dublinis ühe matkapoo juures, kus on erinevaid matkakaupu, ainult et see avatakse täna pühapäeval alles 12.30, praegu alles 8.55. Nii et ma ei saa siin ootama jääda ja vaatama. Lähme vaatame ujalt osa. See oleks põnev kirik. Huvitav, kas on see juuda suudlus või mis see endas kujutab. Veel üks matkapood, aga ei saa hästi aru, mis kellast ta avatud on ja mis kellani. Siuke lugu. Stefani roheline park. Nii, veel üks matkapood, mille kohta mina vaatasin internetist, et see peaks olema ka pühapäeval avatud, nagu kõik teised ja sobival ajal. Aga millegi pärast on see täiesti kinni täna. Et mis sa teed?
et jah, siin on mingi sumo maadlejate jooksuvõistlus vist või ma ei kujuta ette, mis see võib olla. Et siin mööda seda rada läheb minu tee siis ülesse seal on need Viklo mäed juba päris ligi. Nii, esimest korda ma näen tähistust, mis ütleb, et hakkab pihta see Wicklow Way, mida mööda mul ongi plaan vähemalt mingi osa kõndida. Tõenäoliselt ainult kas kolmandik või pool, sest terve rada oleks liiga pikk. Hea meelega käis ka terve raja läbi, aga jah, pool või vähemalt kolmandik tahaks läbi käia, sest see rada tootab tulla väga, väga põnev. Tänase ilma kohta võiks öelda ka seda, et hommikul oli siukene kergelt vihmane, sombune. Siis läks jälle ilusamaks, päikselisemaks. Ja siis mingi hetk hakkas väga, väga kõvasti vahelduma see ilm niimoodi, et läks hästi siukseks sajuseks korraks. Ja siis jälle oli täiesti sinine taevas. Ja siis mõtlesin küll, et kui hakkas selle sadama, et oi, et nüüd on päeva lõpuni ikkagi sajune. Läks 5 minutit mööda jälle, ilusti selge taevas jälle. Nii et jah. Tee äär on täis selliselt okkalisi, ma ei tea, kadakad nii omet ei ole, mingil muud. No jah, kolvast sõitega vist jälle kadakas. Ja kohati nad võitsevad väga ilusasti. Üks on kindel, et kui ma pean endale telkimiskoht hakkama vaatama, pean olema väga ettevaatlik, et mitte telgi põhjal auke sisse teha pisikesi vastikuid auke, mida on võimatu vist parandada. Aga väga ilus on loodus. Dublin jääb sinna alla. Enne oli kõik oli vihmaga kaetud ja on üldse näha Dublinid. Nüüd 5 minutit, 10 minutit hiljem on jälle hästi kaugele ilusti näha. Vot siukene on see Iirima kahe päeva jooksul minu jaoks olnud. Õigemini ilma poolest, sest täna on siukene huvitav kogemus. Ja nüüd 5 minutit hiljem, ma ei tea, kas on näha video pealt, juba jälle hakkab sadama Dublini koha peal. Siin on üks jagu matkajaid veel peale minu. Ja ma pean mõtlema, et kui ma pean hakkama mingi aeg telkima, et kus ma saan niimoodi üldse telkida, et oleks sõike privaatsem koht, et ma ei hakkaks väga silma. Aga praegu on aega, sest kell on alles 14.29. Pool päeva me ees, pool maad veel kõndida. Ja paistab, et siin on olnud mingi tulekahju. Päris pikalt. Üleval pool juba oli. Aga rada on hästi huvitav. Ilm tuuline. Aga jah, see kivid on igal pool ees. Aga vabalt saab kõndida. Väga huvitav on kõndida. Tunne, et
see on nagu mingisugune suur kokkulepe, et kõik ümbruses siin ümbruskonnas kasvatavad lambaid. See on mega suur lambaste maailm. Hästi suur on. Ma alguses vaatasin, mida asja, et olen 2 kilometrit kõndinud, kas tõesti valet teed. Aga ei, siit tuleb rada edasi ja siit saab läbi, vaat siit kaudu. Keelab seda ja saab läbi küll. Vaat. Nii, sellisel... Retkel nagu praegu on väga kasulik vidin vaat selline pisikene veefilter. See on mahub minu peopesa peale ära. Ja üks ots siis läheb pudelisse. See saab pudelisse ja siis ülevalt keerad selle, näiteks selle pudeli. See on täitsa tavalise keermega, et suvaline pudel võib olla selle asemel. Keerad sinna otsa, kui sa võtad kuskilt näiteks sealt ojakesest. Mina võtsin näiteks konkreetselt sellest ojakesesse vett ja filtreerisin selle endale, mul hästi pudelisse. Proovisin järgi, maitseb väga hea. Kuidas ta kõhule mõjub, seda näeb kas täna õhtul või homme, eks seda näeb. Minu senised kogemused sellega on väga positiivsed, see ei kaalu mitte midagi. Ta on väga pisikene ka ütleme, mahult, ei võta kotis ruumi ja väga tõhus. Ja mis teeb ta tõhusaks on just see, et seda ei pea välja vahetama, et kui ta näiteks lähed koju ja teda vaja lihtsalt teistpidi puhastada, lased puhta veega sealt sisse, suuke väike süstolnoose selleks olemas kaasas, surud vastu suunas ja puhastab selle filtri ära ja see lubab, et see kestab kuskil 100 000 liitrit, mitte lihtsalt mingi 1000 liitrit või 2000. 100 000, kui mitte rohkem, mis tuli. 0,1 mikronit on see fiiber, filteri pooride suurus. Ehk siis väga, väga okei. Ja vot see on filter. Mina arvasin, et ma nii pea veel Dublinit ei näe, et alles ära minekul, aga ei näe. Ma olen suutnud kuidagi, ma ei tea, mis kaudu jõuda niimoodi, et ma olen siin üsna nähtav peopisa peal on minu armas Dublin. Ja see on küll äge. Ja teisele poole jääb siin üks väga, väga põnev mäe tipp. Ossa, see on ju rakkas äge, aga ta on nii kaugel. Täna ma sinna ei jõua. Huvitav osa teest on selline, mis nagu laotud kibidest, mis on võimalik. See on nii pikk maad, mis keegi ei viitsi nii palju kive laotud. Kõmse põhjal on see küll päris mitmekülgine rada väga erinevates kohtades läbi. Maastikud metsad, ma ei tea, lambad kohad ja mis veel.
Glencree jõe juures tundus väga ideaalne koht, kus telkida. Tundub nagu siin oleks telgitud. Aga siis kui ma hakkasin vaatama, siis palun, et jah, siin on ikkagi telkimine keeratud.